Karbi Farmers Association asong atum pen kapre karbiang long hawara long sai katiki yara datum aphan ason ke pajir pona sonsi kedam tang preni phaing kora sirke bar nile thotami manja garo basti arong along Dairy Development Department atum pen chelang si Chainong achulang mati gakhir aputhak chiroktok amai kibipon Labang so mai long Karbi Farmers Association tiripi mai phuting kuin tipen mai chariponsi Bangsolong Aluhyamana Peng Pen Assistant Director Dairy Development Department Dept Dr. Krishna Kantadas Lapen Rongasar Dizen Hafila Karbi Farmers Association Lamjai Sarpo Himari Rongpi Klembang Rajiv Terang Rodno Timungatum Chetong Donsi Chainong achulang mate gakhir aputhak chiroktok amai KN Pen Radatum Chetong Don Labang so mai long Assistant Director Dairy Development Department Dr. Krishna Kantadas pen lam the kejoi pon ke nanglitum Chainong achulang mate gakhir koson si kejor nangji lapen ke palong nangji aputhak than pon la so long ke chingsi nanglitum society aphan claim nang po la so men pen nanglitum Chainong achulang mate gakhir pangrum si elong adim pangsom nang po lalute nilitum department pen nang humri po ladak Hong kejor pen nitum asap anam nang pipon po puta than pon lapen la so sai ke claim kedam lo pulotang te mo department pen awar sai sitami long ponji puta ning jepon halapu Karbi Farmers Association tiripi amai phuting kuing ti pen tame Chainong achulang mate gakhir pen tame hemtuni si reng un pen osomar lopa charli I un athe ladak nonakai along Chainong achulang mate gakhir litari si pen ke paong ji AI ang prim do pulote ong chet po lapen ke lahai ason claim dam nang po sonsi department atum along kopi ko sonma kinang ji ason anda long ponji la se aprangsi claim dam nang ji lalote Chainong achulang mate gakhir ke Georgia aphan cycle tami long ponji lapen Chainong achulang mate gakhir ke sor iji aken tami longpon ji puta ning jipon lapen bang so mai long Chainong achulang mate gakhir ke jor vek atuma phan cycle akejoi pen ke pajir pon lapen Chainong achulang ke jor ajaton mate milk ken sitami pajir pon si mai mesen pen pechun pon News Report Karbing Long Life